Сыктывкарын примитісны присяга Рытыв-Войвыв кытшын Росгвардиялӧн дасьтысян шӧринысь военнӧйяс. Воинскӧй частьын командирӧс вежысь Иван Сидоревич чолӧмаліс салдатъясӧс, сиис бура служитны. Бур сиисны вӧвлӧм подполковник Иван Тарасенко да вежа ай Иоанн. Боечьяс бура дасьтысисны, на пӧвстын сапёр, взрывник, эрдвывса электроснабжение серти специалист да техника дӧзьӧритысь механикъяс. Велӧдчӧм бӧрын налӧн лоасны экзаменъяс, мый бӧрын салдатъяс мӧдасны служитны Росгвардияын.